Hola a todos, estamos en nuestra clínica de Francisco Navacerrada. Aquí os presento a María Corral, una de nuestras fisios, que va a tratar a una paciente, a Carmen. Cuéntanos, María, ¿qué le ocurre a esta paciente? Bueno, esta paciente lo que tiene es bruxismo, aprieta los dientes y por ello tiene mucha tensión en la zona de la articulación de la mandíbula, de la ATM. Y lo que vamos a hacer es descargar toda la zona y valorar también y revisar la zona cervical. Vale, ¿es un tratamiento doloroso? Bueno, sí, sobre todo cuando hay mucha tensión, molesta. ¿Y esto que conviene tratarse semanalmente, quincenalmente o cómo? Bueno, lo ideal es que los pacientes no lo dejen mucho, que es un pequeño problema que tenemos con ellos, y normalmente al iniciar los tratamientos los tratamos cada semana o 2 semanas y luego los intentamos alargar más en el tiempo, pues a mes, mes y medio, cuando ya la patología está más controlada. Muy bien, pues muchas gracias. Nada, Que vaya bien. gracias.